Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no peb rov qab los mus sib cog piav sib cog mloog ib zaj me dab neeg muaj npe hais tias hlub tsis tau mam tuag los tos. Nyob li zaj no kuj yog ib tug phooj ywg nyob rau sab khej phib xej ntawd nws muab tuaj, nws kuj hais tias zaj dab neeg no mas tshwm sim los ntev lawm. Lub sij hawm ntawd kuv muaj hnub nyoog thaj tsam li 12 xyoos, mas nyob rau lub sij hawm ntawd txawm muaj ib nkawm nkauj nraug, tus hluas nraug lub npe hu ua Xeeb, ho tus hluas nkauj lub npe no ces hu ua Paj Yeeb no. Nkawd ob leeg mas yeej ua nkauj ua nraug sib sib hlub tas zaj tas zog. Nkawd twb sib tham los mus tau ntshe ib lub xyoos ntau lawm. Nyob li ntawm tus hluas nraug lawv tsev neeg no ces lawv ho yog ib yim neeg muaj noj muaj haus xwm teb li chaw, muaj nyuj twm qaib npua nroo ntws puv vaj puv tsev, lawv tsev neeg yog ib yim neeg loj uas Hmoob hu hais tias yog ib tuam yim neeg lawm ntag. Mas lawv yeej muaj noj xwm teb nyob xwm chaw. Ho nyob li ntawm tus hluas nkauj, ces tus hluas nkauj niam thiab txiv quav quav Yeeb tas zaj tas zog, ces lawv yeej txom txom nyem na. Nkawd mas yeej ua nkauj ua nraug sib sib hlub sib sib swm tas zaj tas zog. Tab sis tus hluas nraug niam thiab txiv txawm tsis tshua pom zoo tus hluas nraug tuaj yuav tus hluas nkauj ntawd lauj. Niam thiab txiv pheej hais tas zaj tas zog hais tias lawv txiv quav quav Yeeb li, kom mus nrhiav lwm tus hluas nkauj tham thiab nrhiav lwm tus hluas nkauj yuav xwb, vim hais tias lawv txiv quav quav Yeeb li. Es txawm yog hais tias koj yuav kiag tau tuaj mus ua tshoob lawm no los, niam thiab txiv yeej muab tsis tau nyuj phij cab nees phij cuam, ces kom txhob yuav. Tiam sis mas lub sij hawm ua ntej ntawd ces Xeeb thiab Paj Yeeb nkawd, nkawd mas yeej sib sib hlub kawg na, Xeeb yeej tso tsis tau Paj Yeeb tseg. Txawm niam thiab txiv yuav txwv txiav npaum twg yuav ciaj thiab tuag los Xeeb yeej hais tias kawg yuav Paj Yeeb xwb. Paj Yeeb yeej hais ntau zaus rau Xeeb hais tias, Xeeb, koj niam thiab koj txiv nkawd twb tsis pom zoo rau wb sib yuav, ces puam chawj tsheem ntxov es wb nyuam qhuav pib sib hlub xwb es cia koj mus koj, cia kuv mus kuv. Es koj kav tsij mus nrhiav kom tau ib tug uas koj niam thiab koj txiv lawv pom pom zoo es koj mam yuav. Ho nyob li ntawm kuv, kuv niam thiab kuv txiv nkawd quav quav Yeeb, txawm koj yuav tau kuv los ntshe nkawd yuav tsis muaj nees phij cab nyuj phij cuam, ces tsam ib ntsis koj niam thiab koj txiv lawv tsis hlub koj. Wb nyuam qhuav sib tham sib hlub li no xwb, txawm hais tias koj nco kuv npaum li twg no los koj ua ib siab tsis txhob tuaj lawm nawb mog. Los Xeeb lub siab lub ntsws tsis tseev li ntag, Xeeb hais tias, Paj Yeeb, kuv niam thiab kuv txiv yuav txwv txiav npaum li twg los kuv lub siab lub ntsws yeej hlub koj tag nrho lawm. Txawm yog pem teb yuav nphau, pem ntuj yuav pob los kuv tsuas hlub koj ib leeg xwb. Thaum Xeeb hais ruaj hais khov lawm lauj, ces Paj Yeeb lub siab qaug quav tag nrho, tuag nthi rau Xeeb ib leeg lawm xwb lauj, muab txhua yam txhua tsav tso rau Xeeb tag nrho. Xeeb ces ib leeg ua tus tswj ua tus kav. Nkawd ces ua nkauj ua nraug nce toj nqis hav, niam thiab txiv los yeej cia siab hais tias Xeeb yuav tsum yuav xwb. Neeg ntiaj tog qaum pes sawv daws puav leej paub tag hais tias Xeeb thiab Paj Yeeb nkawd sib sib hlub, nkawd yuav sib yuav. Tiam sis mas tsis raws li lub siab xav lauj, Xeeb ua tsis taus li Xeeb cov lus hais lauj. Los mus txog ntua rau lub tsiab peb caug ntawd xwb, ces Xeeb txawm mus yuav kiag tau ib tug hluas nkauj nyob tsis deb lub zos ntawd thiab. Tus hluas nkauj no mas Xeeb nkawd nyuam qhuav sib paub thaj tsam li ib as thiv xwb. Xeeb mus pom kiag thawj hnub xwb Xeeb nyiam nyiam heev, ces rov qab loo hnub thib ob ntawd kiag xwb rov qab mus pov pob ces Xeeb yuav kiag los ua poj niam lawm lauj. Ntawm Xeeb thiab Paj Yeeb nkawd ob lub zos mas yeej nyob ze ze xwb, yeej nyob tsis deb thiab na. Mus ko taw thaj tsam li ntawm 30 nas this mus rau 40 nas this xwb. Paj Yeeb tsis paub dab tsi os, Paj Yeeb ces tseem rau siab ntso pov pob xam txhua txoj ncauj ke hais tias saib ib me ntsis puas pom Xeeb tuaj tshwm yuav tuaj nrog nws pov pob xwb. Tiam sis tsis yog li ntawd lauj, lawv paub hais tias Xeeb yuav poj niam lawm ces lawv txawm mus qhia rau Paj Yeeb hais tias, Paj Yeeb, koj tseem rau rau siab pov pob no, koj tsis paub os, koj niag hluas nraug twb yuav poj niam lawm. Paj Yeeb hais tias, Puas tiag mas? Lawv hais tias, Tseem puas tiag li cas? Tag kis no twb coj los nram tsev ne, Xeeb twb coj los lwm qaib tag, ntshe tag kis no twb ua noj ua haus lawm. Paj Yeeb chim siab dhau lawm, Paj Yeeb khiav tuam phov los txog ntua tom tsev los hle tsuag tsuag khaub ncaws Hmoob tag nrho. Khiav tuam phov ncaj qha mus txog ntua rau tom Xeeb lawv tsev, Ob, Xeeb yuav tau poj niam lawm tiag lauj. Paj Yeeb ces quaj tib pob, maj mam rhais ruam los rau ntawm Xeeb xub ntiag, txawm los hais rau Xeeb hais tias, Xeeb os Xeeb, koj twb hais rau kuv hais tias ntuj pob los koj yuav txheem, av nphau los koj yuav nres, es hnub no tus zaum ntawm koj ib sab ko ho yog leej twg thiab yog dab tsi tiag? Thaum ntej kuv twb yeej hais rau koj lawm hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd quav quav Yeeb, es koj niam thiab koj txiv nkawd tsis pom zoo koj yuav kuv. Tab sis koj hais tias ciaj tuag los koj yuav yuav kom tau kuv, kuv kom tso tseg los koj pes tsawg hais tias ntuj pob los koj yuav txheem, av nphau los koj yuav nres. Li cas los koj yuav tsum yuav kuv xwb xwb li, txawm yog kuv yuav ua hluas nkauj laug nyob ntev npaum li cas los kuv yeej yuav tsum tos kom tau yuav koj xwb xwb mas thiaj tag. Ua cas koj cov lus zoo koj muab hais rau kuv ntawd es koj muab pov tseg rau qhov twg tag lawm? Es hnub no koj twb yuav tau ib tug poj niam los txog rau ntawm no, es nyob li ntawm kuv ne koj yuav hais li cas? Tsam no ces Xeeb teb tsis tau ib lo lus li cas rau Paj Yeeb li lauj, nyob tib tug de tes nruj nrho ho ntsej muag thim xem daws xwb ntag. Xeeb ces dauv muag lawv tig rau sab tod xwb, Xeeb txawm tig hlo los hais rau Paj Yeeb hais tias, Paj Yeeb, cov lus mas yeej hais muaj tiag, tab sis los txog rau lub sij hawm no ntshe koj thiab kuv wb txoj koob txoj hmoo tsis sawm los ua niam txiv. Kuv yuav poj niam lawm ces koj txhob tu siab rau kuv nawb, es txawm li cas no los koj kav tsij mus tsev. Los tsam no ces Paj Yeeb tsis tso tseg li lawm lauj, Paj Yeeb ces tuav rawv Xeeb ntsej tsho hais rau Xeeb hais tias, Xeeb, koj tus ntawm ko puas yog txiv neej yawg? Koj tus ntawm ko yog txiv neej yawg na, tso zis tuav rawv hais lus tom hniav nkawd. Koj pam xeeb hais ruaj hais khov rau kuv, cuaj los yuav yuav, kaum los yuav yuav xwb. Kuv hais pes tsawg los koj hais tias koj yuav yuav xwb, hnub no kuv muab kuv lub cev nkauj xwb rau koj ua puas tag, neeg ntiaj tog qaum pem sawv daws paub tag hais tias koj thiab kuv wb ua nkauj ua nraug. Luaj zus qab vag tsib taug hauv zej hauv zos, cooj qaib cooj auv los wb ua txhij ua txhua tsis nco qab txaj muag rau leej twg li. Hnub no kuv piam tas lawm ces koj ho hais tias kom ua ib siab es koj yuav tsis yuav los koj twb yuav los txog txij no lawm ces kom kuv cia li rov qab mus tsev xwb, es koj xav hais tias yooj yim heev li no rau kuv los? Tsam no ces tsis tas hais dab tsi ntau li, kuv xub tham koj ces kuv tsuas paub hais tias kuv yog niam loj xwb. Ces Paj Yeeb ntsiab nkaus Xeeb ntsej tsho xwb tsis tso li lawm ntag. Thaum no ces Xeeb poj niam ces quaj tsa suab hlo, ntaug tes ntaug taw hais tias yog zoo li no ces kawg rov qab khiav mus niam tais xwb. Koj twb hais rau kuv tias koj tsis muaj hluas nkauj tso es hnub no kuv los txog ntua, tseem muaj ib tug los thawj txog qhov no thiab, es tseem hais tias yuav los ua niam loj cia kuv ua niam yau thiab, tsis tau li. Kawg rov qab khiav mus rau tom niam tais xwb ntag. Thaum me no ces Xeeb nyob tib tug me ntsej muag thim xem daws ho tsis pom qab ua li cas. Xeeb niam thiab Xeeb txiv nyob rau ntawm ib sab los yeej hais tsis tau ib lo lus li. Ces Xeeb txiv txawm kom Xeeb niam mus nqa kiag tau ib choj nyiaj tuaj cev kiag rau Paj Yeeb, hais kiag rau Paj Yeeb hais tias, Me ntxhais, koj txhob xav li cas, koj txais qhov nyiaj no, muaj cai nyob tsis lig, hnub qab nram lub ntsis muaj dab tsi peb mam tham. Tab sis hnub no kuv tus tub mus yuav nyab tshiab tshiab los txog rau hauv lub tsev, thov koj thiab koj tsis txhob ua kub ua ntxhov, ua phem tsis zoo rau kuv lub tsev. Tsam hnub qab nram lub ntsis kuv tsev neeg noj tsis qab nyob tsis zoo li cas, kuv muab moj tag nrho rau koj lav na. Yav nram ntej yav nram qab twb hais txwv tu nrho rau neb ob tug ntawm ko hais tias, txawm neb yuav sib tham sib hlub npaum li cas los tsis pub neb sib yuav, koj nros koj zoo zoo siab ne. Tsam no peb yuav nyab rau peb tus tub no, koj cia li tuaj ua kub ua ntaiv li ko, cia li yuav tuaj txeeb ua niam loj no mas tsis tau na. Niam pog cia li muab kiag choj niag nyiaj nam zog mus ntsaws nkaus rau Paj Yeeb plab tsho. Paj Yeeb thau hlo yuj liam ua ntia nrov khib khleeb no rau tim qab txee. Paj Yeeb quaj qw tam sim ntawd Paj Yeeb hais kiag rau Xeeb hais tias, Xeeb, koj tus ntawm koj ib tug neeg siab phem diam. Kuv mus lawm, kuv mus kuv tsis tuag los tseg, kuv mam saib koj ua neej. Ho yog hais tias kuv tuag lawm, koj txhob cia siab tias koj yuav tau neej zoo ua na. Paj Yeeb quaj pos muag nti tawm plaws los mus tsev lawm, los mus txog ntua pem tsev xwb Paj Yeeb noj kiag tshuaj tuag lawm lauj. Thaum Paj Yeeb tuag kiag siav tu nrho lawm, ces Xeeb niam Xeeb txiv kuj paub ntshai thiab lauj, muab kiag qaib ntes kiag npua coj los ua neeb kho tag nrho, coj kiag mus nrhiav niam qhuav txiv qhuav tshiab coj mus daws npe tshiab kiag thiab ntag. Ces thaum Paj Yeeb tuag los tau ib ntus tom qab ntawd los kuj yeej tsis muaj dab tsi thiab na. Tab sis mas los txog ntua rau thaum uas sawv daws dob dob nplej nplej dauv tw qaib thoob liaj thoob teb zov pes zaws ntawd no mas Xeeb lawv tsev neeg tom liaj tom teb no ces muaj liaj muaj teb ntau ntau, ho nyob rau tom tsev los lawv kuj tu qaib tu npua ntau ntau thiab. Ces ib co tuaj rau tom teb lawm no los yuav tsum cia ib co nyob rau tom tsev thiab tau pub qaib pub npua, ntuj kaj tag kis lawv mam li tuaj. Ho yog tias Xeeb niam thiab Xeeb txiv nrog rau cov yau los ho pw rau nram teb lawm no ces Xeeb thiab Xeeb tus poj niam nkawd ho yuav tau rov qab los rau pem tsev no los pub qaib pub npua tag tso nkawd mam li ho lawv qab tuaj. Ces thaum lub sij hawm no mas tab tom dob dob nplej, nplej ces ntag yees txij ntua li khwb teeb ntag. Sawv daws dob dob nroj nplej ces nroj nplej yeej tuag ntua rau pog saum tej hauv paus ntoo. Ces los mus rau zaum ntawd Xeeb thiab Xeeb poj niam nkawd ho pw rau nram teb. Ces Xeeb niam thiab Xeeb txiv nrog rau cov yau lawv ho los rau pem tsev no tag lawm. Ces zaum ntawd no mas Xeeb nkawd ob niam txiv nkawd yeej pw nram teb los tau li peb plaub hmos lawm thiab. Nyob rau hnub ntawd ces Xeeb niam thiab Xeeb txiv nrog rau Xeeb cov yau lawv kuj puav leej tuaj rau nram teb. Ces Xeeb niam thiab Xeeb txiv lawv no mas lawv tseem tab tom npaj yuav los mus tsev xwb os, ces Xeeb txawm hais rau Xeeb poj niam hais tias, Ab koj niam, wb los tsis muaj dab tsi noj thiab ces cia kuv kwv phom no mus rau pog tim ntug zoov tid es kuv mus yos seb tua puas tau tus puav nas tus puav noog. Ho yog hais tias ho tsis muaj dab tsi tua no los ib tsam kuv thiaj li tau txiav pob tsawb coj los rau wb hau noj. Es ib ntsis yog niam lawv mus lawm no ces koj txhob ntshai os, kuv mus tib pliag zoj xwb ces kuv los. Ces Xeeb kwv phom mus kiag lawm tib pliag zoj xwb Xeeb niam thiab Xeeb txiv nrog rau Xeeb cov yau lawv txawm cia li los tsev tag lawm lauj. Tshuav Xeeb poj niam ib leeg nyob lawm xwb ces Xeeb poj niam tsis tau lug ua teb thiab os. Ces Xeeb poj niam txawm ncaj qha mus rau nram tsev teb mus rauv taws thiab mus nyob rau nrad. Thaum ntawd lub tsev los swb swb thiab nws tseem cheb cheb tsev ua li cas txawm hnov ib lub suab poj niam hu meej nriav ntag, Xeeb, Xeeb! Txawm hu kiag ob suab xwb cia li ntsiag to lawm. Ces Xeeb poj niam txawm nres zog thiab xav kiag hais tias npab, niam thiab txiv thiab cov yau lawv twb mus tsev tag lawm na, yog ua cas leej twg tseem hu Xeeb lub npe meej nriav li no thiab ne? Tej zaum ntshe niam lawv tshuav dab tsi tsis nco qab nqa pob, ntshe yog niam lawv hu ho. Ces Xeeb poj niam txawm tawm plaws rau nraum zoov mus xam tsuag tsuag ib ncig qab vaj tsib taug los yeej tsis pom leej twg li thiab, ho xam kiag mus rau puag tim txoj ncauj ke los ua cas lawv twb mus dua toj dua dawm tag li lawm. Ho xam ncig lees mus rau puag tom tej qab teb luag teb los yeej tsis pom dab tsi li, ntsiag to xwb. Tsis hnov dab tsi li lawm, tsis pom dab tsi li thiab, ces Xeeb poj niam txawm xav hais tias ab, ntshe yog ua sab ntsej xwb ho. Ces Xeeb poj niam txawm nkag rov qab rau hauv tsev lawm na. Los mus txog ntua rau lub sij hawm thaum tsaus ntuj zuag, ces Xeeb poj niam txawm tab tom ua mov rau hauv qhov cub ua hauj lwm fab pes fo. Ces Xeeb nkawd lub qhov rooj tsev teb no lawv yeej cuab nplhib tuaj mus rau puag tim Xeeb nkawd thaj teb thiab na. Thaj nplej ces yeej ntau cua ntxiag, nplej ces qaug luas xwb. Tab sis txoj kev no ces ho mus rau hauv ib lub vos hav ntab rau sab tid. Tab sis sab tid rau sab tim no los kuj yog tib daim teb xwb, tiam sis muaj ib lub vos hav kem nruab nrab. Ces sab tid thiab sab tim no yeej nyob tsis deb, thaj tsam li 50 mev yeej sib ntsia ntsoov ntsoov li os. Ces Xeeb poj niam tseem rau siab ntso do mov fab pes fo hauv qhov cub ua cas txawm hnov Xeeb xuav xuav kauv sab puag tid los. Nws mloog zoo zoo npab ua cas txawm siv xuav kuj kaub puag tim ncauj ke los lawm ne. Thaum no mas twb yuav luag tsaus ntuj, nyob sab tim no ntsia sab tid mas kuj tsis tshua deb thiab, tab sis mas tsaus ntuj lawm ces zeem neeg tsis tseeb lawm. Xeeb poj niam tuaj sab tim no ntsia kiag sab tid ua cas Xeeb txawm siv khuam phom ho nplawm tes si los txog tid lawm. Xeeb poj niam txawm ntsia kiag rau tom Xeeb qub qab ua cas muaj ib tug poj niam no nplawm tes si ho lawv Xeeb qab tod. Saib ces tib tug me plaub hau ntxhov poog ho cev me khaub ncaws mas nthuav luag zaws lawv Xeeb qab. Saib ces yeej yog poj niam lawm ntag, tab sis mas tsaus ntuj lawm thiab ces tsis paub hais tias yog leej twg. Xeeb mas Xeeb xuav kuj kaub ua ntej ho tus niag poj niam ntawd ces tib tug plaub hau ntxhov poog ho nplawm tes si lawv Xeeb qab. Ces Xeeb poj niam txawm xav zoj tias npab, twb tsaus ntuj tsam no lawm es leej twg tus poj niam tseem lawv Xeeb qab los txog rau tid thiab. Tej zaum ntshe yog lawv cov niam tsev cov teb nyob tsis deb tsis ze ib cheeb tsam no pob. Xeeb poj niam tsuas yog lem fias ib nyuag muag los mus pom hais tias Xeeb los txog rau tid xwb, thiab ib niag poj niam mas yeej lawv rov qab los txog rau tid. Ces nws txawm lem kiag rov qab mus ua hauj lwm fab pes fo hauv tsev dua lawm. Nws ua hauj lwm tsuag tsuag tag nrho xwb nws txawm tawm plaws rov qab tuaj saib dua. Mas lub sij hawm ntawd mas tshuav yus ib leeg nyob hauv tsev lawm xwb, tsaus ntuj lawm thiab ces yog pom tus tawm mus ntawd nws rov qab los mas zoo zoo siab na. Ib sij ntsia ib lwm los yog hais tias ib sij tawm tuaj xauj ib lwm li os. Ces Xeeb poj niam txawm ntsia kiag tuaj mus rau tid dua, cas ho tsis pom lawm. Nws txawm tawm plaws tuaj rau sab nraum zoov no los ua cas tsis pom qhov twg li lawm thiab. Thaum no mas tej zaum ntshe Xeeb los ploj rau hauv kwj ha lawm na. Ces Xeeb poj niam tos tos thaj tsam li 2 nas this rau 3 nas this Xeeb mam li los tshwm plaws, khuam rawv nws rab phom thiab nqa ob niag nas fiav suj si los txog ntawd. Ces Xeeb txawm muab ob niag nas ntawd pov rhees rau Xeeb poj niam. Nws khawm ob niag nas ntawd mas nws ntsej muag yeej tig tuaj mus ntsia ntsoov rau tom ncauj ke na. Ces hauv nws siab mas nws yeej xav hais tias npab, ua cas niag poj niam lawv qab ntawd pheej tsis txawj los tshwm li ne. Twb ze li 1 nas this lawm thiab tab sis pheej tsis pom niag poj niam ntawd los tshwm li ces Xeeb poj niam txawm nug Xeeb hais tias thaub, ua cas zoo nkaus li twb muaj ib tug poj niam lawv rawv koj qab sub mob, es tus poj niam ntawd nws ho yog leej twg? Xeeb tias ub, leej twg nim yuav lawv kuv qab na, kuv ib leeg xwb as. Xeeb poj niam tias lam na thaub, thaum koj xuav kuj kaub los txog rau sab tid na, kuv tuaj sab tim no ntsia thaum koj los txog ntua rau sab tid ces yeej pom rawv ib tug poj niam lawv rawv koj qab, deb thaj tsam plaub tsib daj nram koj qab na. Xeeb txawm cem Xeeb poj niam tias neeg dab tsi cas yuav mus dag ua luaj li. Tsaus ntuj lawm ces koj tuaj sab tim no ntsia sab tid xwb ces koj pom pob ntoo los koj xav hais tias yog neeg lawm no pob. Kuv tib leeg xwb na, kuv twb los mus ntxuav ko taw hauv kwj ha hauv ne. Yog hais tias muaj leej twg lawv kuv qab ces lawv haj tsis los caum tau kuv hauv kwj ha hauv lawm los as. Xeeb muab Xeeb poj niam nthe ob peb suab li ntawd ces Xeeb poj niam txawm xav tias ab, tej zaum ntshe yog yus qhov muag txaij xwb tiag pob. Ua ua hauj lwm rau rauv taws thiab lub niag tsev los pob pob thiab, paj taw los ntshaw ntshaw qhov muag, kua muag tawm tawm thiab ntshe tsam los yog qhov muag txaij xwb tiag ho. Niag yuav tsaus ntuj lawm thiab ces ntshe yus lem fias mus rau sab tid es pom tej pob ntoo tej pob ca tej xwb, tab sis yus niag qhov muag txaij lawm thiab ces yus cia li pom hais tias yog neeg xwb, nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Ces Xeeb poj niam txawm tseev tsuag tsuag tau ib tug nas ntawd muab ua kiag hmo rau nkawd noj hmo tag nrho nkawd pw kiag lawm na. Nyob rau hauv lub tsev teb mas cov niag qhov tsev ces kaj saub lug qaim hli nrig sab nraud los mus rau hauv. Ces lub tsev teb los kuj tiaj tsawv thiab, nkawd txawm txiav ib co xyoob coj los hiab ntxais xov rau nram nkawd hauv ncoo sab nrad. Ho nyob rau ob sab ces xov nruab thiab thaiv ntoo rau ces ntom nti lawm. Tab sis nyob rau pem plag ces yeej txiav ntoo txiav xyoob coj los sib pav sib qiab, ces cov niag qhov haum tes haum caj npab ces yeej dhau pem dhuv rau hauv tsev no li. Nruab hnub ces yeej pom kev lam pem lub txaij vog rau sab nraud, sab nraud los yeej pom sab hauv tsev no li. Tab sis nyob rau tsaus ntuj ces yog hais tias qaim qaim hli no ces kuj pom kev lam thab lug. Tab sis tsaus ntuj lawm ces tsuas yog pom cov qhov ntawd txaij vog lam thab lug rau puag pem tej lawm thiab. Ces nyob kiag rau ntawm Xeeb ib sab npuab phab ntsa ntawd sab nraud kiag, ces lawv ho muaj ib niag maum qaib tseem puag ib niag zes qe nyob rau sab nraud. Lawv tuaj pw teb ces lawv kuj coj qaib tuaj thiab. Mas nyob rau nram qab tsib taug lawv kuj muaj ib lub cooj qaib nyob rau nrad thiab. Ces nyob rau nrad mas qaib lawv yeej muab ntes kaw pw nrad na. Tab sis maum qaib nteg qe ces ntuj los los nag ntub ntub thiab, ces lawv txawm ntes maum qaib coj los puag qe rau pem ib sab txaj pem no, tiam sis nyob rau sab nraud xwb. Ces Xeeb thiab Xeeb poj niam nkawd noj hmo tsuag tsuag tag nrho nkawd pw kiag. Thaum no mas Xeeb twb tsaug tsaug zog lawm, tab sis tshuav Xeeb poj niam tsis tau tsaug zog, dab ntub tab tom looj hlias looj hlias xwb. Ces ua cas zoo nkaus li Xeeb poj niam txawm hnov ib lub suab poj niam nyob rau sab nraud. Nws pheej ua zoo nkaus li ntsub ntuav es thaum xeeb xeeb siab yuav ntuav ntawd na, ces pheej ua ob peb suab ob peb suab li ntawd. Thaum no ces Xeeb poj niam txawm tsim dheev hauv nruab dab ntub los. Ua cas pheej hnov li ntawd ne? Nws mloog zoo zoo tsa kiag taub hau los mloog lawm ntag. Ub, yog ib lub suab poj niam ntuav nyob rau sab nraud tiag sav. Sim mloog zoo zoo seb nyob deb los nyob ze ne. Mloog mloog rov qab ntuav kiag ib lwm thiab. Ub, ntuav kiag ntawm tog tsev ntawd xwb. Nws ntuav tsis tag es nws hu qa, phim, hnov meej meej nyob kiag ntawm tog tsev lawm tiag lauj. Ces Xeeb poj niam txawm dej kiag Xeeb thiab muab Xeeb tsa kiag los hais tias, Thaum, koj sim mloog saib. Kuv mloog mas zoo nkaus li ib tug poj niam los ntuav kiag ntawm tog tsev ntawd lauj. Xeeb hnov dheev thiab Xeeb hais tias, Ua, ntuj tej tag hmo no pheej los tsa kuv ua dab tsi ne? Xeeb poj niam hais rau Xeeb tias, Xeeb, mloog zoo zoo seb yog kuv ua sab ntsej los ua cas. Kuv mloog mas zoo nkaus li ib tug poj niam los ntuav ntuav rau ntawm wb tog tsev ntawd na. Kuv twb hnov ob peb lwm nkaus na, wb sim mloog zoo zoo seb yog dab tsi. Xeeb tsa kiag taub hau mloog ua cas ntsiag to xwb. Thaum no mas plas tau laub quaj sib nrheev rau pog tim tej ntug teb puag pem tej luag teb tuaj. Ces Xeeb txawm nthe kiag Xeeb poj niam hais tias, Ab, ib niag poj niam dab tsi ua cas yuav mus dag tas npaum li? Tsaus ntuj tsaus teb nti li no suab plas quaj xwb na. Xeeb cia li qhau kiag hau rov qab pw lawm. Xeeb poj niam txawm xav tias, Ab, Xeeb, suab plas quaj mas yeej quaj txawv, yog suab plas quaj mas kuv yeej paub kawg, lub suab no yog suab neeg tiag tiag hos. Tab sis Xeeb pw qi muag nti tseem cem Xeeb poj niam hais tias, Kav tsij pw tsaug tsaug zog, tag kis yuav mus ua teb na has. Ib tug poj niam kav tsij pw tsaug zog los mas es tsis txhob cuab pob ntseg hnov ub hnov no. Tsis tsaug zog li ces hnov plas quaj xwb los pheej xav hais tias yog ub yog no no los pog. Kav tsij pw. Ces Xeeb rov qab tso qab qaug nyo lawm lauj. Ub, Xeeb poj niam txawm xav tias, Ab, lub suab no mas yog ib lub suab poj niam lawm tiag tiag na, tsis yog suab plas lawm. Nws twb ntuav ntuav tsis tau, nws twb ua phim, nws twb hu qa li no ib lwm thiab mloog zoo zoo yeej tsis yog suab plas li lawm tiag. Yog suab tib neeg lawm tiag tiag, yog ua li cas hmo no ho lam muaj ib lub suab neeg los mus ntuav txias zias rau ntawm tog tsev ntawd ne? Ces nws pheej xav qhov no thiab nws mam nco dheev txog qhov puag ta hais tias, puag ta mas yeej pom ib tug poj niam lawv rawv Xeeb qab los txog tid thiab, tab sis ua cas ho tsis pom tus poj niam los thiab ne? Ces nws pheej muab tej no xav los ces ua rau nws tsis tsaug zog, twb ntev thaj tsam li ntawm 15 los mus rau 20 nas this ntawd xwb. Mas nyob rau pem ib sab phab ntsa pem ces muab cov niag las ntoo xov xwb ces yeej kaj saub lug rau puag pem ub thiab. Mas Xeeb yeej tig xub ntiag los rau Xeeb poj niam, tab sis Xeeb tsaug tsaug zog ua qab qaug nyo. Ho Xeeb poj niam ces yeej tsis tsaug zog li, pheej tseem xav xav ho pheej xav xam rau ub rau no. Ces Xeeb poj niam txawm xam xam rau pem ces kaum tsev ua cas zoo nkaus li muaj leej twg dub muag zoo dub muag zoo sawv rau sab nraud ne. Ces Xeeb poj niam txawm tsa kiag taub hau saib kiag rau sab nraud na has, ua cas muaj ib tug neeg sawv rau sab nraud tiag. Tub dub nciab hos sawv rau ntawd txav txav tom txav txav nrad. Thaum no ces Xeeb poj niam pom tseeb tseeb lawm lauj hais tias nraud mas yuav tsum yog ib tug neeg lawm tiag lauj. Ces Xeeb poj niam thiaj li diaj tsuag tsuag Xeeb hais tias, Xeeb, koj cia li sawv kiag tam sim no, koj saib na, muaj ib tug neeg los sawv kiag rau ntawd na, ntawm ces kaum tsev ntawd na. Thaum no Xeeb tsim nto plaws, Xeeb los qaug qaug dab ntub thiab ces Xeeb txawm nthe Xeeb poj niam no na, Poj niam, dab tsi ua cas koj yuav mus xuab tag npaum ko na yog? Ntuj teb tag hmo no muab luag diaj ua dab tsi na? Koj puas paub hais tias ntuj teb tag hmo li no koj pheej tsis tsaug zog ces koj pheej xam mus saib nraum tej pom tej nyuag nplooj xyoob nplooj ntoo laim xwb los koj xav hais tias ntshe dab tsi mus kev no na? Cua hlob nplooj xyoob nplooj ntoo laim xwb na, nim yuav muaj dab tsi na? Kav tsij pw tsaug zog. Xeeb poj niam hais rau Xeeb mas nws hais yau yau hais lus ntxhi xwb, tab sis mas Xeeb tsim dheev los ces Xeeb los nthe ua nws suab nqhuab npho nrov nkha li ntag. Ces thaum Xeeb hais li ntawd tag nrho Xeeb txawm tig hlo mus rau sab tod lawm. Ces Xeeb poj niam mas yeej tsis qi muag li os, ntshai ntshai ces ntsia ntsoov seb niag dub dub ntawd yuav mus rau qhov twg xwb. Ces ua cas tib pliag zoj li 1 nas this xwb, Niag dub dub ntawd txawm txav los mus hla kiag lub qhov rooj ces ncaj qha mus rau nram tog tsev nram uas Xeeb pw npuab phab ntsa sab nrad. Ces nws ncaj qha los mus rau nram tus maum qaib uas tseem puag qe nyob rau sab nraud. Ces nws txawm txav zog los mus ti nkaus tus maum qaib ces tus maum qaib saub lawm ntag. Ces nws txawm los muab tus maum qaib nyem thiab dob plaub los ua cas no na, tus maum qaib ces cia li quaj tawv tawv qauv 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 qauv. Tam sim ntawd ces Xeeb poj niam cia li diaj tsuag tsuag Xeeb tias, Xeeb, tsuag tsuag sawv na, ntawm koj ib sab kiag ntawm ko, koj tsis hnov tus maum qaib twb saub saub nraum koj lawm los? Xeeb mam li tsa kiag taub hau mloog los maum qaib twb ntsiag to lawm. Ces Xeeb txawm tias, Ab, poj niam dab tsi, ua cas yuav mus kuv kev tag npaum li koj ne? Tsis muaj dab tsi na, cua hlob nplooj xyoob nplooj ntoo laim ces koj pom li ntawd xwb na. Ho ntuj teb tag hmo no ces yog hais tias yus tsis tsaug zog yus pheej hais lus ces maum qaib sawv los saub xwb las. Kav tsij pw, kav tsij pw, tsis muaj dab tsi. Xeeb tig hlo rau sab tod ces qaj qaug nyo lawm lauj. Nyob li ntawd Xeeb poj niam ces yeej tsis tsaug zog li, tab sis nws txawm xav zoj tias, Ab, kav liam ntag, nws ua txiv nws twb tsis ntse li. Ces nws lob zog pam los kauv kiag taub hau ces khooj kiag ntawm Xeeb ib sab lawm xwb lauj. Hmo ntawd kuj sis li tias pw ib hmos ntsiag to tsis muaj dab tsi lawm thiab. Twb kaj ntug tag kis ntawd ces Xeeb poj niam txawm hais rau Xeeb hais tias, Xeeb, nag hmo koj hnov los koj tsis hnov na? Xeeb hais tias, Nim yuav muaj dab tsi na? Cua hlob nplooj xyoob nplooj ntoo laim ces no maum qaib ces maum qaib saub xwb las as. Tsis tas li ntawd los huab ntxoov hli ces koj pom tej duab ntxoov ntxoo los rau ntawm tej qhov tsev ces koj xav tias zoo nkaus li neeg los mus hla xwb no na. Nim yuav muaj dab tsi los ua cas? Ces dhau plaws lub caij ntawd los mus rau ib ntus tom qab no kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab. Tab sis mas txawm los mus txog ntua rau lub caij uas Xeeb poj niam suab kiag me nyuam rau hauv plab qaug qaug qav kawg nkaus li lawm. Xeeb poj niam ces noj tsis tau ib kaug mov li, ntuav ub iam rau ub rau no, ces mus rau nram tej teb los yeej tsis zoo mus pw liaj pw teb lawm thiab. Ces Xeeb niam txawm hais rau Xeeb hais tias, Nyab ces tsis tab seeb thiab ces neb nyob tsev, es koj txiv thiab cov yau peb yuav mus pw nram teb li ob peb hnub peb mam li los tsev. Thaum no ces Xeeb poj niam thiab Xeeb nkawd nyob tsev na, twb los pw tau ob peb tag kis hauv tsev lawm. Los rau tag kis ntawd ces Xeeb nkawd twb noj tshais tag lawm, ces Xeeb poj niam ho qaug qaug qav ces xav xeev siab nws txawm mus pw rau tom txaj. Ces Xeeb txawm los hais rau Xeeb poj niam hais tias, Yog koj pw no ces koj saib tsev os, es kuv tawm mus ua si rau puag pem hlob lawv tib pliag kuv mam li los tsev na. Ces Xeeb txawm tawm mus lawm lauj. Ces Xeeb nkawd lub txaj no mas lub qhov rooj txag tig tuaj mus ncaj kiag rau tim lub qhov rooj txuas thiab os. Tab sis Xeeb poj niam pw ces nws txawm tig xub ntiag mus rau tim phab ntsa, ho tig nraub qaum tuaj rau tom rooj txag tom no. Ces thaum Xeeb tawm plaws pais mas Xeeb yeej muab lub qhov rooj qos rau lawm. Ces Xeeb poj niam nyuam qhuav pw zoj li tib pliag xwb, ces Xeeb poj niam txawm hnov qhib qhov rooj qeb klaag. Xeeb poj niam txawm xav zoj tias, Ab, tej zaum Xeeb rov qab los hauv tsev xwb. Ces lub sij hawm ntawd mas qaug qaug qav tas zaj tas zog thiab ces tub tub nkeeg thiab los pob, twb tsis kum siab tias yuav tig ntsej muag los saib seb yog dab tsi. Ces nws txawm xav hais tias ntshe yog Xeeb los xwb, ces nws mloog mloog thaj tsam li 1 nas this rau 2 nas this ntawd, ces ua cas txawm los hnov kov kov thoob dej nkhloo nkhloo. Dhau plaws qhov ntawd ces txawm mus kov kov lauj kaub tais diav no lawm, nkhlaab nkhlaab. Ces Xeeb poj niam txawm xav zoj hais tias, Ab, tsam yog qaib los hauv tsev no qaib los phov lauj kaub tais diav pob. Nws txawm lem kiag caj dab los mus saib no, ub, ua cas pom ib tug niag poj niam hnav ib ce niag khaub ncaws Hmoob tib tug plaub hau mas ntxhov txoog xwb, tseem tab tom kov kov lauj kaub tais diav. Ces Xeeb lawv pog los muaj tej thaum nws kuj tuaj tshawb zaub tshawb mov noj thiab na. Ces Xeeb poj niam txawm xav hais tias, Ab, tej zaum yog lawv tus pog tuaj tshawb zaub tshawb mov noj xwb, ces kav liam, ces rov qab tig rau sab tod lawm os. Ces ub, nws txawm tsaug zog lawm lauj. Ces tus tuaj tshawb zaub tshawb mov ntawd xyov nws tshawb nws tav twg, nws mam li khiav tsis paub li. Ib tsam Xeeb los txog, ces Xeeb poj niam mam li nug Xeeb hais tias, Xeeb, puas tas koj mus lawm es pog tuaj tshawb tshawb zaub tshawb mov, es pog tshawb puas tau zaub mov noj na? Hnub no wb twb tsis muaj dab tsi noj thiab, ntshe pog tshawb tshaib plab pog tuaj tshawb tsis tau dab tsi noj pob. Xeeb hais tias, Ntuj, poj niam yuav tuaj tshawb zaub tshawb mov noj li cas na? Puas tas kuv mus rau pem hlob lawm, hlob lawv twb hais tias pog mus teb tag kis no ntxov ntxov lawm no ne. Ces Xeeb poj niam txawm tias, Ab, es tag kis no kuv pom tuaj tshawb tshawb ntawd es nim tsis yog pog? Kuv pom sab nraub qaum nrog rau ib sab niag tav xwb ces kuv xav hais tias yog pog no, es tus ntawd nim tsis yog pog. Xeeb tias, Lam yog na, tag kis no pog yeej mus teb ntxov ntxov lawm as, kuv mus kuv twb tsis ntsib na. Ces Xeeb txawm hais tias, Ub, yog koj pom li ko ntshe yog tub sab pob. Tsam lam yog tub sab tuaj nyiag lauj kaub tais diav lauj. Mus saib tej lauj kaub tais diav tag los kuj tsis muaj qhov pawv thiab. Txawm xav tias, Ab, ntshe yog Hmoob nruab zej nruab zog no lawv tuaj cuav zos ncaj es lawv lam los tshawb lauj kaub tais diav seb puas muaj dab tsi noj xwb hos. Ces kuj tsis xav dab tsi thiab. Txawm dhau los mus rau tom qab no, Xeeb poj niam plab loj zuj zus los txog ntua rau hmo uas Xeeb poj niam so pw kiag rau nram qab cub lawm. Ces Xeeb los kuj nrog Xeeb poj niam pw rau nram qab cub thiab. Thaum no twb tav tau thaj tsam li ntawm 12 moos. Xeeb no ces ho pw nram qab, ho Xeeb poj niam no ces pw rau nruab nrab, ho muab nkawd tus me nyuam pw rau tom npuab qhov cub tod. Mas ntawm ib sab qhov cub ntawd ces kuj tawm ib lub niag teeb roj av cig luj li rau ntawd thiab. Ces Xeeb txawm dim zis, Xeeb txawm sawv mus tso zis. Ces Xeeb poj niam los yeej tseem tsis tau tsaug tsaug zog, nws yeej tseem qi qhov muag qaib pom. Xeeb sawv tsees mus ces Xeeb mus qhib plho lub qhov rooj cuab nplhib dav fo, ces Xeeb tawm plaws mus rau sab nraud lawm. Ua cas ho pom dub muag zoo nkag kiag los rau hauv tsev. Lub niag teeb roj av los nyob ze ze thiab fas fas qhov muag thiab ces Xeeb poj niam txawm pom tsis tshua tseeb, tab sis nws yeej pom dub muag zoo nkag kiag los rau hauv tsev lawm ntag. Ces thaum no Xeeb poj niam twb xav zoj hais tias, Ab, kuv niag thaub no es, ua li cas twb nkag los rau hauv tsev no tsis kaw qhov rooj li ne? Yuav tseg qhov rooj cuab nplhib dav fo li no cia ne? Twb nyuam qhuav mus kiag rau sab nraud xwb mog, ua cas txawm siv los lawm ho tsis kaw qhov rooj thiab? No ces Xeeb poj niam txawm hais rau Xeeb hais tias, Thaub, ua cas koj twb los hauv tsev no koj tsis kaw qhov rooj rau na? Ua cas tsis teb li? Nws mloog mloog tib pliag zoj li ob peb vib nas this ntawd los tsis teb li thiab. Ces nws txawm tsa hlo taub hau mus xam tsuag tsuag ib ncig ntawm qhov cub ntawd los tsis pom qhov twg li thiab. Nws txawm xav tias, Npab, kuv twb pom dub nyos los lawm sav, ua cas ho tsis pom qhov twg li ne? Ces twb ntev ib pliag zoj thaj tsam li 1 nas this ntau ntawd, Xeeb mam li noog noog sab nraum zoov tuaj. Ces Xeeb tso zis tag nrho xwb, Xeeb txawm los kiag rau hauv tsev no kaw nkaus qhov rooj rau lawm, mam li txav zog los mus pw kiag rau ntawm Xeeb poj niam nraub qaum. Xeeb poj niam txawm nug Xeeb tias, Thaub, kuv twb pom koj tawm plaws rau sab nraud lawm ntag, tab sis mas ua cas twb rov qab pom koj dub nyos rov qab los rau hauv tsev no dua lawm? Kuv xav hais tias koj los ua cas ho tsis pom koj kaw qhov rooj. Kuv tig xam ncig lees los ua cas ho tsis pom koj thiab. Kuv tseem xam ncig lees ua cas ho hnov koj noog sab nraud tuaj thiab es leej twg ho los hauv tsev no? Xeeb hais tias, Nim yuav muaj leej twg na, kuv xwb na. Tej zaum ntshe cua hlob lub niag nplaim teeb no qaij es koj pom duab ntxoov ntxoo ntawm tej dub muag zoo, es koj thiaj li xav hais tias ntshe yog kuv los no xwb. Kuv tseem tso zis nraud xwb, kuv tsis tau los, kuv twb tsis pom muaj leej twg tuaj ne. Tsis muaj dab tsi os, kav tsij pw. Xeeb hais li ntawd tag xwb ces hmo ntawd kuj pw lawm. Ntuj kaj tag kis, ces Xeeb poj niam txawm hais qhia rau Xeeb niam thiab Xeeb txiv. Ces Xeeb niam thiab Xeeb txiv txawm hais rau Xeeb poj niam hais tias, Me nyab, tej zaum koj los daws ces es koj xiam roj xiam ntshav ntau ntau kawg es koj sab sab koj qhov muag fas xwb, los puas yog hais tias koj los so tshiab tshiab li no ces muaj me ntsis sub laus, es cia peb tag kis tso muab me ab ua plig tag nrho ces nyaj tsis muaj dab tsi lawm thiab. Peb kuj mam li ua tib npag ua tib thaj neeb kho. Tab sis mas kuj tsis raws li xav thiab lauj, los mus txog ntua rau tag kis thib ob xwb, Xeeb poj niam txawm hais tias zoo nkaus li muaj ntsis mob plab, ces kom Xeeb tuav nws, nws mus plob rau tom tog tsev. Mas nyob rau tom lawv tog tsev muaj ib xyuv nyuam khaub nyob rau tod thiab os. Mas yog hais tias cov tsis muaj mob no ces lawv mus plob deb tsawv os. Tab sis Xeeb poj niam tau me nyuam li ntawd lawm no ces txawm plob ze ze rau ntawd xwb. Thaum mus tom no mus ces Xeeb kuj tuav tes thiab. Tab sis mas thaum mus txog ntua rau ntawm ntug laj kab ntawd lawm no ces Xeeb poj niam txawm hais tias kom Xeeb rov qab los mus rau tom tsev no es los mus saib tus me nyuam. Nws plob tag tso nws mam li rov qab hais Xeeb kom los tuav nws tes. No ces Xeeb txawm rov qab los rau tom tsev no, rov qab los zov tus me nyuam lawm nawb. Ces ua cas Xeeb nyob nyob ntev thaj tsam li ntawm 4 nas this 5 nas this ntawd, cas tsis hnov hu Xeeb li lawm ne. Xeeb txawm xav tias, Ab, cov neeg mus plob tsis lam plob ntev tag npaum li no pob. No ces Xeeb niam thiab Xeeb txiv txawm hais rau Xeeb hais tias, Xeeb, koj tsis mus xyuas nyab tom hav khaub tod seb tsam ib ntsis nyab mus plob tod nyab sab sab ces nyab ho lam tsaus muag tod thiab. Xeeb niam hais tias, Me tub, txhob ua siab hnyav lauj, kav tsij mus saib hos. Txhob ua siab hnyav lauj, poj niam los so me nyuam li no, tej thaum poj niam sab sab ces poj niam taug kev poj niam lam tsaus muag tom tej li hos. Los puas yog hais tias zaum ntev ces kuj sab sab puav leej tsaus muag tib yam nkaus thiab. Xeeb tuam phov mus txog ntua tom tog tsev saib kiag rau tom hav fab ua cas aub mas sib huam quav noj aub mas sib tog nyeg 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 puag tom hav fab tod tuaj xwb. Xeeb khiav tuam phov mus txog ntua tod ub, Xeeb poj niam ces pw tib tug ntsej muag daj tseem ho tsau quav daws xwb, di ncauj ces dawb lias qhov muag ces ntsuag lug daws, tsuas yog tshuav txoj sia hais tias tsis tu xwb. Xeeb ces tsa suab hlo hu niam thiab txiv, niam thiab txiv los khiav vij voog tuaj txog ntua. Lawv muab coj kiag los txog ntua rau hauv tsev ces ub, siav tu nrho lawm lauj. Xeeb poj niam tuag kiag lawm ces tseg ib tug me nyuam mos liab mos mos quaj txuj txej zoo nkaus me nyuam nas liab rau ntawd xwb. Tsam no ces txoj me kev txom nyem los npog nkaus lauj. Yog niam pog los ntsaub tus me nyuam lawm ces tsis muaj leej twg yuav los mus ua liaj ua teb. Tsam no Xeeb ho yuav los ntsaub tus me nyuam los tus me nyuam mos mos liab tsis paub tias yuav tuav qhov twg li thiab. Xeeb tuav kiag taub hau los zoo nkaus li caj dab yuav tu ho tuav kiag sab tes los zoo nkaus li caj npab yuav rho li. Tsis yog hais tias ib hnub ces loj zus ib hnub ces puv zus ib hnub ces du zus ho, tsuas yog hais tias ib hnub ces laus zus ib hnub ces kab ntsig zuj zus ib hnub ces ntxhov zuj zus xwb. Taub hau ces loj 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 saum hauv xaws ces ib nyuag tshoom zog ib nyuag tshoom zog xwb. Tej niag kav tes kav taw ces yuag yuag zoo nkaus li tus niag qav nplim. Tib tug niag plab sau suv ho duav nqia nqib yeej quaj tsis yog suab neeg li lawm. Niam pog muab nqa coj mus thov mis noj ncig zej ncig zos, los nws kuj noj tsis tau, tsuas yog hais tias muab pais pais rau ntsis diav es muab hliv rau qhov ncauj xwb los tseem haus tsis tau li thiab, tsuas yog tias taum taum nplaig es tus nplaig los ntub me ntsis me ntsis kua mis xwb. Ces ib hnub ntxaug lawm zuj zus, ib hmo yuag lawm zuj zus xwb tiag lauj. Yuav tuag kuj tsis tuag, yuav ciaj kuj tsis ciaj thiab. Saib saib ib pliag, yuav tuag lawm tiag lauj. Tos kom tuag kiag ces muab nqa coj mus khawb qhov faus xwb. Tab sis tos tos ib pliag rov qab ciaj dua lawm thiab. Zoo nkaus li twb ho khwv lawm thiab, npaj npaj khaub hlab yuav rov qab muab coj los qhwv dua, ua cas ho rov qab yuav tuag dua lawm thiab. Xeeb thiab Xeeb tsev neeg nrog Xeeb tus me nyuam no sib phov sib phov sib nrhwb sib nrhwb los tau ob lub hlis ntau. Xeeb tsev neeg los kuj dhuav dhuav lawm thiab, ces lawv txawm hais tias, tam tseeb no tsis pub li lawm tso, muab nws tso rau ntawd tso, yog nws xav ciaj kuj ciaj los ua neeg, yog nws tsis xav ciaj tuag los pov tseg xwb ntag. Los tau ob hlis ntau, tom qab uas lawv tsis pub los tau peb hnub xwb ces txawm tuag kiag lawm lauj. Ces thaum tuag tag nrho lawv kuj ua neeb tsuag tsuag kho Xeeb, muab quas kiag thiab muab Xeeb daws kiag npe tshiab. Ces lawv khiav kiag lub zos no lawm na, lawv tsis nyob rau hauv lub zos no lawm. Ces kuj tsis paub hais tias tom qab no lawv khiav mus rau qhov twg tag lawm, thiab ua li Xeeb tus hluas nkauj uas tuag ua dab ntawd nws ho rov qab los nrhiav puas tau Xeeb lawm. Qhov no los peb kuj tsis paub yav nram qab nram ntsis lawm. Ces nyob li kuv zaj dab neeg hlub tsis tau mas tuag los tos, kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no thiab xwb, ua tsaug ntau sawv daws nyob zoo os.